Merhaba. Çalışmalarımı epeyce küçük bir alanda 90-60 ebatında bir masada gerçekleştiriyorum ve bu küçük alana sığmak her gün daha da zor oluyor. Bu nedenle daha önce masama çeşitli eklentiler yaparak bu alanı optimize etmeye çalışmıştım. Bunlardan ilki masama yaptığım raf eklentisiydi. Daha sonra bu rafların kenarına aletleri asmak için özelleştirilmiş askı aparatları yapıp monte ettim. Bu sayede çalışırken kullandığım aletlere daha kolay erişebilir hale gelmiştim. Ayrıca daha önce Murat Şen'in YouTube kanalında paylaştığı bir videoda gördüğüm üçüncü el çalışmasında kullandığı CNC soğutma ve yağlama uzantı elemanlarını kullanarak özellikle lehim yaparken kullanmak üzere masama takıp çıkarılabilir üçüncü el elemanları yerleştirdim. Ayrıca video çekimlerimde tepe çekimi yapabilmek için bir telefon tutucu kol ilave ettim. Bütün bu eklemelere rağmen masam hala depolama anlamında yetersiz geldiğinden bugün sizlerle birlikte masama bir asma çekmece yapacağım. Buraya bir asma çekmece yapmayı planlıyorum. Asma çekmece sayesinde kodlama yaparken kullandığım klavyemi burada muhafaza etmekle birlikte nereye koyacağımı bilemediğim buradaki bir sürü ıvır zıvırı da bu çekmecenin içerisinde saklamayı düşünüyorum, istiyorum diyeyim. Şimdi isterseniz gelin yapım aşamalarını hep beraber izleyelim. Kesim işlemini yapmadan önce levhaları nasıl keseceğimi belirleyerek optimum verimle malzemeyi kullanmaya amaçladım. Burada kesilecek parçaların ölçülerini ve levhadaki konumlarını görmektesiniz. Asma çekmecenin dış çerçevesinde 18 mm masif meşe kullanmayı tercih ettim. Masif ahşabın hem dayanıklı olması hem de estetik açıdan göze hoş gelmesi bu tercihimi belirleyen etmenlerdi. Çekmece kısmı için gene dayanıklılık kriterine bağlı kalarak 18 mm 9 katlı kavak kontraplak kullandım. Çekmece dışarıdan görünmeyeceğinden ve de kontraplağın masif ahşaba göre daha hafif olmasından dolayı iç kısımda kontraplak kullanmayı tercih ettim. Uzun ahşap kesimleri için kendi yaptığım bu düz kesim kılavuzunu kullanıyorum. Bir su terazisinin yan yüzeyine MDF zemin ekleyip alt yüzeyini 90 derece gönye olarak kullanıyorum. Bu kılavuz sayesinde dekupaj testereyle oldukça düz kesimler yapabiliyorum. Ancak kesimler tabii ki uzun sürüyor maalesef. Gene de eve tezgah testleri sokmamakta kararlıyım. Birleştirme işlemlerinde 90 derece açıyı koruyabilmek için küçük kesme tezgahımdan yardım alıyorum. Bu sayede hizalama işi oldukça kolay oluyor. Salgım bittikten sonra umarım 90 derece birleştirme kılavuzu siparişini verebilirim. Delik açacağım noktaları belirliyorum. Konuyla alakası olmayan bu ufak sivri alet delik açacağım noktayı belirlemek ve delme esnasında matkabın kaymaması için çok işe yarıyor. Bu arada bu bir direnç teli sarma aparatı.
Yeri gelmişken ufak bir tavsiye vereyim. El ile kesim yapacağınızda düz bir kesim yapmayı kolaylaştırmak için belirlediğiniz çizgi boyunca açısı dışarı gelecek şekilde ıskarpela ile kesikler atarsanız testerenin kaymasını önlemiş olursunuz. Şimdi çekmecenin birleştirme işlemine başlıyorum. Çekmecenin düzgün olması dış çerçeveye göre daha önemli olduğundan bir takoz ve bol miktarda işkence kullanarak delme işleminden önce tahtaları sabitliyorum. Hemen bir tavsiye daha vereyim. Özellikle kontroplak gibi malzemelerde ince ahşap delilecek ise çatlamayı önlemek için bir işkence ile ahşabı sabitlemekte yarar olacaktır. Delmek istediğiniz kalınlık 4-5 mm'den kalın ise size tavsiyem bir anda delmek yerine kalınlığı kademeli olarak arttırarak delme işlemini gerçekleştirin. Mesela ben burada 6 mm delmek için önce 4 mm sonra 6 mm ile delme işlemini gerçekleştiriyorum. Çekmecenin ebatları eline dar, boyuna geniş olduğundan dolayı esneme yapmaması için taban yüzeyinde de masif ahşap kullandım. Çok daha farklı yöntemlerle daha ince ve ucuz bir malzeme ile de bu yapılabilirdi ama benim açımdan zamandan tasarruf etmek öncelikli geldi. Açıkçası çekmecenin yüksekliği çok kısa olduğundan dolayı tercih ettiğim bu raylar ilk başta beni şüpheye düşürmüştü. Ancak dayanıklılık açısından bir sorun yaratacak gibi durmuyor. Şimdilik. Rayları çift taraflı bant ile yerlerine tutturarak monte etmek şu ana kadar bulduğum en iyi yöntem. Çekmece ve dış çerçevenin montajlanmış halleri bu şekilde kusursuz oldu. Dış çerçevenin ön kısımlarındaki kesik bölümlerin nedenini masaya monte etme aşamasında açıklayacağım. Ama daha önce kapağı biraz daha estetik hale getirelim. Freze makinem ile kapak kenarlarını içe oyuk bir şekilde tıraşlayıp kapağın orta kısmını tam oyarak yere yapacağım. Bu sayede bu çekmecenin herhangi bir kulbu olmayacak.
Bu videoda şu ana kadar zımparalama işlemi görmediniz. Bunun da sebebi çok basit. Çünkü zımparalama yapması ve izlemesi en sıkıcı işlem bana göre. Bunun yerine yapması gene sıkıcı ancak izlemesi çok daha keyifli olan yağlama işiyle imalatı tamamlıyoruz. Yağ olarak dek yağı kullandım. Renk olarak masanın rengine en yakın renk olan Tanaton kahverengi rengini tercih ettim. Montajdan önce kestiğim parçaları masa üzerinde hiç denemeden çekmeceye yapmıştım. Ölçünün tam ve sorunsuz olduğunu görmek beni çok rahatlattı ve gurur duymadığımı söylesem yalan olur. Ancak her zaman plan dışı bir şeyler tabii ki olur. Masanın alt kısmında yer alan oyuğun içine yerleştirdiğim çekmeceyi masaya köşe bentler kullanarak monte etmeyi planlamıştım. Köşe bentleri masaya vidalamak için gerekli alanlara ek parçalar ilave etmem gerekti. Açıkçası bu kadar öngörülemeyen aksiliğe dünden razıyım. İlk mobilya üretme denememde işlerin bu kadar iyi gideceğini kesinlikle ben de düşünmemiştim. Bu aksiliklerle ilgili eşime de kısa bir briefing vermeye es geçmedim. Ya monte edeceğim de işte hani ayar tam böyle şey yapıp bir de şu içi boş ya bunun. Yani içi şey ya böyle geliyor ya. Atacağım vida uzun gelecekti. Buraya ek şu eki yap. Yani şöyle şuraya ek atacağım bir tane ki onu kestim şimdi. Hem destek olur. Buradan atacağım yani şeyi. Çok bir işi var mı? Hı? Çok bir işi var mı? Yani teorik olarak yok da. Son olarak kapağı da yerine takıyorum ve işlem tamamdır. Şayet bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz de beğenme tuşuna basarak bana geri bildirim sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle izlediğiniz için çok teşekkür ederim.